Selamat datai bala peninga ngagai channel aku ke diberi nama Ruai Maya Lepa. Uh, nyadi diatu kitai nyambung ke ujung ke agi ba tusun ke 13 tu. Nyadi ngagai kita ke bedau kala subscribe, minta kita subscribe meh au. Nyadi awak kena masau jam uh, dinga meh uh, sambung tu. Simpai ngumbang nya begulai enggau bebendai betali rantai agi disimpan purih pantih ngumbang. Ba bilik redap ke ngangkatka redap ngumbang empu ba skim gempuru Batang Ai, Nanga Mepi ke diatu. Lebuh kayau Deluk tauka Cholera Expedition, Tauka bala buntu tauka landik agi disebut orang batang ai bala bot. Ngumbang begawai besandau hari besampi betabur berau kuning ba tuchung perabung rumah sida iya di Ulu Mepi. Malam nya iya bisi mimpi betemu enggau Kumang seduai Lulong. Seduai nya enda ngasuh iya irau ati laban seduai nya deka nulung ngumbang ngetanka Iban Batang Ai ari serang bala buntu. Ari nya maya kayau bala buntu tu kelia, dia bala munsuh bisi tepedaka lumpung nabau mesai kisar mapung-apung ba Nanga Delok. Lebuh ke meda lumpung nabau nya, Dia bala buntu lalu sakit, muntah lalu parai. Sida sakit baka nya enda bejam-jam lalu parai sereta enda tepadahka nyawa diri. Penyakit nya mega berampit jampat amat. Dalam kandang tiga hari aja, peda udah puang bala munsuh. Bangkai sida betegaring sebelah kerangan enggau tebing ai kiba kanan. Iya ke regas agi ulih ngemulaika diri ke menua, tang penyakit nya lalu ngerampit sida sebilik enggau sida serumah. Ngumbang bebini jadi ke Kelibai, seduai iya nadai anak tang ngiru anak petunggal iya bilik sepiak. Pintu bilik Ngumbang tu kelia selalu digitangka iya bebendai betali rantai. Dikena nandaka iya nya Raja Berani. Ngumbang mati tuai ba rumah sida iya di Ulu Mepi. Bangkai Ngumbang enda ditumbakka sida, tang dirarung sida ba tuchung Bukit Pan. Udah tubuh nya luluh, tulang Ngumbang disimpan orang dalam jagu benda lalu dilalaika sida ba lubang batu di Bukit Pan, Batang Ai. Datai ke sehari tu. Laban takut ke orang enchuri nyalai pala ngumbang. Aa nya meh tadi bala peninga kenang kitai enggau ngelansa ngumbang berauh langit. Nyadi diatu kitai deka ngenang enggau ngelansa siku da agi iya iya ke diberi nama Lintong Mua Hari. Asal Lintong ke bensumbar mua hari tu ari Batang Lemanak sebedau iya matak bala pindah ke Julau pegai menua Kanowit Batang Rajang. Ringat ngagai perintah ketegal ti ngukum Balang ke nadai nyengala penyalah kena ke 13 bulan lima taun 1870. Lintong nguluka bala pengayau ari Kenawit betubuh kira 3000 iku mansang ngalahka kubu Raja Brooke di Sibu. Tang enda mujur laban kubu agi ulih tanka bala rajah. Kubu Raja Brooke di Sibu maya tu dijaga Mister Harry Skelton begulai enggau 13 iku bansa Sing tauka Bayi ku kitai. Maya ke belaban enggau bala rajah urung dini hari, bala Lintong bisi parai 12 iku nyengkaum siku ari anak Lintong empu. Maya tu meh perau pengayau Lintong ke benama Bung Ungkap. Karam ditimbak bala raja ngena meriam. Kenu ku sida ke tuai, perau pengayau niang Lintong tu menya bisi mansut kediri baru ba hari ke bukai ke alai iya bebali nyadi ular nabau sebedau iya. nenggelamka diri nyentuk ke sehari tu. Margaret Brooke, Rani Sarawak, iya nya bini Raja Brooke empu, bisi nulis munyi tu. Ari cherita ke ditusi Mister Skelton ngagai aku lebuh kami duai betemu dudi hari nya, senentang perangai tuai-tuai Iban lebuh ke beamuk balat bendar ngalitka ati aku laban bansa Iban tu dipeda baka ke chukup siru sereta nelap gaya. Lebuh belaban di Menalan Kayau, sida balat bendar bepejah pangan diri sereta bejai kaban belayan munsuh sida dikena meransang pangan diri. Ari nya tadi sida nyau tebantai ati kudi ke ngujung sida lalu bepantap sereta betumbuk enggau panjung taing-taing empa penginggar datai ke sida tembu beamuk. Nama Lintong tu suah kena pansa dalam leka timang Iban di Batang Rajang. Ngambika banding ba timang Gawai Burung, Genteran Ngabas Tanah nama Lintong bisi dipansa munyi tu. Dia ngabas ke baruh meda tanah muduh kampung puang. Tedai perimba iguh seduai niang nyambung. Abas ke atas peda tawas udah diperimba jugas seduai niang lintung. Ba genteran berangkai ke reban, nama lintung bisi kena pansa munyi tu. Bejaku sepawang lang mukung, akan kumbu rayung, igat balai ketupung. Enti kemarau enggau kitai ngerendang takang kayu baung. Kemarau lintung tau dianti laban nya kemarau nyanggau panas busung. Reban keru nadai nyerungkung. Api nyadi nyadi mau begemung. Makai perabung tujung tudung pelembungan. Anak Lintong ke benama Chaung bebini jadi enggau Pawak, anak Kedu ke besumpar Lang Ngindang sereta beranakka Gani ke bejuluk Sauh Besi. Gani tu siku tuai ke beberita bendar ari Bawang Assan maya pegai perintah Raja Vyner Brooke menya. Taja pia, bisi ga jerita madahka Gani tu anak Engkamat. Kenu ku cherita kedua tu, Engkamat tu menyadi Chaung lalu Chaung tu anak Kedu iya tauka Lang Ngindang lalu ukai anak Lintong Mua Hari. Pengulu Lintong Muari parai tuai dalam taun 1887. Kenu ko jerita tuai, Lintong tu parai nyadi ular nabau, lalu pia mega uchu seduai iya Kedu Lang Ngindang ke benama Gani Sauh Besi, apai Engkamat. Aa nya tadi bala peninga nadai entu mayuh ga kenang Lintong Muari tu. Nyadi diatu kitai neruska ngagai siku da Kedu Lang Ngindang. Kedu ke bensumbar Lang Ngindang tu tau serang. Iya tu tuai Iban ari Nanga Bunu di Batang Skrang. Lebuh iya berumah di Nanga di Nanga Bunu, sekali Kedu beban perau pengayau ba pah Bukit Ensanga. Entara Ulu Tebat enggau Ulu Buai, Pati Padih. Sereta kayu udah tembu tebang, Kedu berasai bendar lelak. Iya lalu ngalika diri di baruh dan kayu ti ditebang iya nya laban natka diri. Lebuh iya gali, dia iya asai ke engkadah lalu meda rumah orang ari atas iya. Indu siku nyenguk ari mua empeluak. Enda ngasuh iya nebang kayu dia enggaika ninggang pisang enggau tebu sida. Kedu madahka diri enda nemu bisi rumah orang dia. Kedu nanyaka sapa empu rumah. Indu nya madah nya rumah orang Gelong. Niki meh Kedu, bisi tutung ditu, ku indu nya. Kedu lalu niki ke rumah. Datai iya di tengah rumah, iya lalu didudukka Tutong. Ku Tutong, Badu agi nuan betebangka utai ngelingi rumah kami. Enggaika utai tanam kami abis tinggang petebang nuan. Enti nuan bisi utai deka ditebang dia, nuan enda tau enda madah ngagai kami dulu. Kenu Kedu madah kediri enda nemu bisi rumah orang dia, nya alai iya nebang kayu semak nya ke perau pengayau iya. Ku Tutong baru. Ke agi tu ila, enti nuan bisi pengawa, nuan enda tau enda madahka kami. Enti nuan madahka kami, kami enggau nuan. Kati ko jalai aku madah kita deh? Ko Kedu. Eh, bunuhka manuk, gagaka piring, udah nya kangauka kami, nya baru kami datai, ko Tutong. Tutong madahka Kedu deka tau serang laban iya udah ke Gelung. Enti nuan mansang nyerang, nuan enda tau enda ngangauka kami, ko Tutong. Udah tembu Tutong bejaku, alai Kedu pan lalu dani sereta nemu diri bemimpi. Kedu matak bala bebunuh ngelaban Rajah dalam taun 1879 ngagai taun 1881 di Nanga Bunu enggau di Bukit Setulak, iya nya entara menua Skrang enggau Ulu Kenawit. Dalam taun 1879, iya nguta Bukit Setulak ti diserang Tuan Maxwell ke nyadi Residen Semanggang maya nya begulai enggau Nanang, Minggat, Chulo enggau Jabu kena ke 29 bulan empat taun 1879. Sebedau ngelaban perintah, Kedu Lang Ngindang suah nulung perintah ngaluska menua. Kebuah Kedu tu nirika bunuh ngelaban Rajah laban iya enggai ditagang Rajah ngayau Kantu ke Batang Empanang Kapuas ke kena pegai perintah Belanda maya nya menya. Udah pukas pengachau Lang Ngindang, orang Sekerang diau bebaik datai ke sehari tu. Ari Sekerang, Kedu matak bala pindah ke Nanga Kesit enggau Nanga Tebalong di Entabai. Ari Entabai bala iya pechah baru. Sekeda nya pindah ke Julau lalu sekeda nya pindah ke Bawang Assan, Sibu. Kenu ku ex-tuai rumah Tuba Madang, siku tuai bansa Kayan ari Jelalong, Tubau, Ulu Kemena, bisi nusi ke seduai Nalong Buda enggau Nalong Buda lebuh penulis rembus kin dalam taun 1990 suba. Kedu Lang Indang tu jadi enggau indu Kayan ke benama Long. Long tu tangkap Lang Indang lebuh iya nyerang Kayan tang diambi iya ke bini laban gamal Long tu bajik amat. Long tu peturun Maren Kayan tauka Raja Kayan ke benama Lake Dian. Nampung jerita tuai bansa Kayan, nama bendar Lake Dian tu iya nya Anyang Tulang. Hari siti iya disimpan apai iya ke benama Tulang dalam buah rian sereta dibuai iya ke dunya kitu ari langit nyin. Buah rian ke dibuai iya tadi lalu labuh sereta terengkah di Batang Kayan, Kalimantan Barat, Indonesia. Buah rian nya lalu anyut ngili Batang Kayan sereta ditemu tauka diapung apai tuai siku ke benama Lake Bang. Datai di rumah, buah rian ke besai bendar nya tadi lalu dikupak lalu ditukup bini laki bang. Iya alit bendar ati laban dalam buah rian nya iya tetemuka anak mit lelaki siku ke manah sereta ganggam bendar gamal. Seduai melaki bini iya gaga bendar. Bulih anak mit nya laban seduai ga nadai anak. Anak mit nya tadi lalu digagaka seduai iya nama Lake Dian. Nyau besai Lake Dian, iya bebini jadi enggau Asong Wei, indu ke ditemu sida dalam Madang Wi. Kenu ku jerita tuai bansa Kayan, Asong Wei tu mega indu datai ari langit. Dibuai apai indai iya ke bini Anyang Tulang di dunya tu. Laki Dian tu kelia siku tuai Kayan ke beberita bendar sereta udah disumpah antu tau serang tujuh serak. Reti nya tujuh serak peturun laki Dian tu agi tau serang memegang. Kenu ko ex tuai rumah Uma Tuba Madang, Gani ke bejuluk Sauh Besi nya meh peturun laki Dian serak ti ke tujuh ari bini Kedu ti benama Long. Reti nya kelimpah ari ti nurun ke bansa Kayan, laki Dian tu mega nurun ke bansa Iban ari peturun iya ke benama Long ti belaki diambi Kedu ke besumbar Lang Ngindang. Nya alai, sapa kita peninga ke peturun Gani Sauh Besi? Kita patut temegah ati laban kita nya bisi ngembuan darah Raja Kayan ke benama Lake Dian. Enti nitihka cherita enggau tusut ke dipadahka ex-tuai rumah Uma Tuba Madang ngagai penulis cherita tu. Nya meh peninga kenang kitai enggau ngelansa Kedu Lang Ngindang. Nyadi diatu kitai ngalihka ngagai Bantin Ijau Lelayang. Baka Libau Rentap, Bandin Bantin ke bensumbar Ijau Lelayang tu siku ari tuai uhh ari Batang Ai, siku tuai ari Batang Ai ke kih sereta liat bendar ngelaban Rajah kelia. Sebedau Bantin tu bulih pemerani kelia, iya bisi mimpi asai ke nemuai ke Panggau Libau. Datai iya din, iya lalu ngerumban deka betemu enggau Keling, tang enda mukai-mukai Bungai Nuing lalu ngasuh iya duduk ba dulu ba ruai iya. Bungai Nuing nyang nanyaka pejalai Bantin lalu iya madahka diri datai ke Panggau Libau laban deka minta pengaruh ti ngasuh iya tau serang. Bungai Nuing madahka diri nadai pengaruh tau serang laban iya empu pan semina manuk sabung Keling. Iya lalu nyumpah Bantin, ngasuh Bantin tu bulih reta tengkira sereta madahka nadai utai ulih munuh Bantin. Agi dua hari nuan ba amuk enda ngetu ngelaban munsuh. Nuan nadai apa nama. Umur nuan panjai lalu seumur idup nuan deka nyadi manuk sabung orang. Sumpah Bungai Nuing tu amat laban Banting amat nyadi manuk sabung ngumbang Berauh Langit seduai Imba Buda di Batang Ai sekumbang iya ke agi idup. Iya kala nyadi manuk sabung ngumbang enggau Imba lebuh ngalahka bansa Memaluh di Bukul, Pati Kepuas. Ngelaban Tekalong ari ili Lebuyan di Nanga Kapar. Ngalahka rumah Munau di Sukong ari ili Engkelili. Negah bala Rajah di Batu Betanggi, Batang Sumpa dalam ai Deluk. Nyaup Kana belanggar enggau bala Rajah ba Wong Adai di Kenawit sereta negah bala Rajah di Batu Lemanak, Batu Lemak, Ulu Deluk. Udah ngumbang Berauh Langit nunduk ngagai Rajah, Bala pungka lelaki Iban nembiak iya ke agi deka bebunuh ngelaban Rajah milih Bantin nyadi tuai sida tebaru. Bala sida ke pegai Bantin tu tadi lalu pindah ke Ulu Deluk dalam Batang Ai. Dalam taun 1890, Residen HF Deshon ngasuh Ngumbang nyerang Bantin. Ketegal nitihka jaku Deshon nya, bala Iban di Batang Ai ke begulai enggau Ngumbang sebedau iya enda tentu rinduka Ngumbang agi laban iya ulih sabung orang putih ngayau bansa diri sebansa, munuh diri semenua. Kenu ku penemu sida, pengawa baka nya enda patut dikereja orang raja berani baka Ngumbang. Dalam taun 1870 eh 1897, Residen DSJ Bailey nguluka bala ngayau Bantin tang enda mujur. Enda bangat lama udah nya, bala Charles Brooke. datai ke Semanggang. Iya ngasuh Ngumbang betemu enggau Bantin, minta Bantin bebaik enggau perintah. Tang Bantin enggai nerima penemu raja nya laban iya agi deka bebalaska pemati anak menyadi iya ti dibunuh nembiak Bailey ti bebalaka Iban ari Sukong dalam taun 1896. Meda Bantin keras mai bebunuh, Raja Charles Brooke ngasuh Ngumbang enggau tuai-tuai Iban ti talukka Rajah ngayau Bantin. Ba kayau tu, anak Bantin ke benama Inggul parai dibunuh bala Rajah. Pengudah kayau tu, sekali agi Rajah Charles Brooke beseruan ba Iban di Lubok Antu mai Bantin bebaik tang Bantin mengkang mai bebunuh. Laban udah laun alai bebaik, ko iya. Pemulai Raja Charles Brooke ari Lubok Antu, Bantin matak bala ngayau sukong kena bebalaska pemati anak menyadi iya. Meda pengawa Bantin nyo majak baka nya, Raja Charles Brooke ngasuh Munan anak Minggat ngalahka Bantin. Bantin alah, tang enda ulih bunuh bala Munan laban iya nyau ngerari kediri ke garis entara menua Sarawak-Kalimantan ke kena pegai perintah Belanda. Dalam taun 1901, Iban di Sermat munuh apai tuai siku benama Bujal. Bujal tu Iban ari Badau, Indonesia, kaban belayan Bantin. Bujal tu setengah buta, nya alai iya tesat ke langkau umai orang di Sermat. Kumbai munsuh, nya alai Bujal dibunuh Iban di Sermat. Bantin pedis bendar ati meda Iban Sermat munuh Bujal. Tang taja pan sida ti munuh Bujal tu udah diukum jil sereta diasuh Raja Charles Brooke mayar pati nyawa awakka penyarut tu enda ngerekai, enda panjai. Taja pan atur rajah nya ngena bendar, Bantin mengkang enda puas ati laban darah enda tau enda dibayar enggau darah, ku iya. Dalam taun 1902. Bantin bisi dua kali ngayuh Iban di Seremat ke udah munuh Bujal. Bantin lalu nunu rumah orang Seremat. Kebuah sida ngalahka Seremat laban nitihka atur adat orang Emperan ti betuaika Patih Jalen, Patih Lanting enggau Patih Baning ke madah munyi tu, Adat kami Emperan, Enti Iban bisi parai dibunuh orang, bangkai sundang bangkai lalu darah sundang darah. Tuai sida ngalahka Iban Seremat nya Patih Jalin empu. Patih Jalin tu bansa Iban tang bebini jadi enggau indu Memaluh ke benama Tumpok ti enggau iya beranakka Temenggung Langit. Nyadi entua iya Dana endang pangkat semagat raja tauka tuai bansa Memaluh. Bala Patih Jalin tu tadi ditinggang sida Bantin, Alam, Imba, Baru enggau Kijam. Semina ngumbang Berauh Langit aja enda enggau laban iya ingatka sumpah antu ti madahka iya enda tau mungkal orang enti rumah iya empai retung ditunu munsuh. Lebu du meh kami andal meda dik jadi enggau menyadi kami rabai. Kati dik enda nemu sida kana, sida alam, udah dipungkal Munan di Ipoh? Lebu du meh kami tu ngurung remaung nyarih nyawa. Ngubau nabau beriul bisa enti dik enggai enggau kami, ku Ugil. Angkat deh Belayong megai baja lalu deka malu pala ngumbang tang iya enda nyadi datai jari laban nyau dirara bala mayuh. Ari nya sida lalu ngupas menalan endur bebunuh di Menalan Ketupong, Ulu Delok. Benung sida ngupas menalan, angkat bisi deh orang datai nganjung keresik, tubai, kain indu, bungai jarau enggau papung wi. ti dikirumka Maja seduai Julai ari Seremat. Ku pesan Maja seduai Julai ti ditusi pemai pemai seruan nya tadi, enti Bantin enda nyadi ngayau, tu tubai asuh empa iya, kain tu asuh pasukka iya, nyadi keresik tu ngasuh iya mai bala besai enggai ke enda chukup dipedua kami. Iya ke bendar. Utai tu ukai datai ari Maja seduai Julai di Seremat, tang dikirumka indu siku ke benama Semambu. Laban Semambu tu agi ringat ngagai Maja seduai Julai ketegal dua iku nya becharaka temuda ngelaban petunggal iya ke benama Berandah Apai Unggom ari Sebangki. Lebuh mansang bechara ke Kuching, berandah parai karam dipangkaka gelumbang besai ba Sebandi. Nyadi ngumbang ke enggai enggau sida ngayau tadi lalu rari ngagai genting kayu malam ke betampung enggau tinting pan entara menua Sarawak enggau Kalimantan Barat. Ketegal nya, Imba lalu dipaduka sida nyadi tuai kayau nganti ngumbang Berauh Langit. Laban pemerani Bantin nyau majak semajak. Dalam bulan enam taun 1902, Raja Charles Brooke ngasuh anak iya Raja Muda Vyner Brooke matak bala besai kira betubuh 12,000 iku nyerang Bantin. Ari bala ngemayuh tu, bisi 500 iku bansa Laut sereta 50 iku raban sedadu ari Sarawak Rangers ke chukup sikap enggau senjata. Iya ke bukai nya bansa Dayak magang. Bala pengayau betubuh bisi 12,000 iku tu tadi betatam di Nanga Delok laban deka ngaga kubau tiga buah. Sebuah di Nanga Mepi, sebuah di Menyang lalu sebuah di Nanga Delok sebedau sida ngalahka rumah Bantin di Ulu Delok. Angkat deh enda mukai-mukai dia deh bala raja tu tadi tak mati siku-siku baka ke disipat, baka ke kena sumpit. Udah siku, siku ga mati. Nadai bisi pengelama. Nyo betelengkai aja bangkai bala raja ke mati tu tadi. Meda utai nyelai baka nya, bala raja ke agi idup lalu ngerarika diri pulai kili laban nyo bisi berasai takut. Kenu ku jerita, benung bala raja betatam di Nanga Delok, dia sida bisi meda dua iti utai chelum sereta besai baka lumpung batang lepo-lepo anyut ari ulu. Datai ba endur raja ke betatam di Nanga Delok, utai nya lalu nenggelamka diri. Dipelabaka sida utai nya ular nabau. Nampung tusi sida ke tuai, ninga rita bala raja deka mai tubuh ngemayuh nya mansang ngayau iya, dia Bantin tusah bendar ati. Iya lalu bedarak, chukup enggau piring enggau ading sereta besampi enggau sabak-sabak. Minta tulung Petara laban ngira diri enda tetanka bala indu nembiak enti betempuh enggau bala raja ti betubuh 12,000 iku. Malam nya, Bantin bisi betemu eh bisi mimpi betemu enggau laki siku besai sereta kering bendar gamal ke madahka nama diri Bungai Nuing. Bungai Nuing lalu bejaku enggau Bantin. Nama utai diketusahka dik Bantin? Pegila meh kami duai akak Keling datai nyaup seduai di Ngumbang ngelaban bala Rajah. Pemesa ni nya dilaban kami duai akak Keling enti bala Rajah ke semina ngemayuh nya. Tang ingat Bantin, bangkai sida ti parai disumpit kami duai akak Keling nya enda tau ditegu. Enda tau diambi kita tang teju ka pia aja. Nyadi ko kenu ko Ngumbang Berauh Langit, utai chelum ke nyadi ular nabau nya tadi endang Kumang seduai Lulong empu. ari Panggau Libau. Nya meh kebuah penyakit nya enda ngerampit orang ke menua laban Kumang seduai Lulong endang sigi datai nulung Bantin. Bisi mega jerita tuai madahka bala munsuh tu sakit buntu iya nya but sereta gentung perut ketegal ari kuasa tajau guchi ti diberi Raja Baya ke upah Manang Entayan ti udah ngeraika anak indu iya. Kenu ku cherita tu, guchi Manang Entayan tu kelia tau dikena nyaga rumah ari serang munsuh lalu tau mega ditangkinka pengaruh maya matak serang. Ai ari guchi tu tau ke kebal tang meh guchi tu semina tau dibai matak kayau tauka matak serang sekali aja dalam setaun. Enti iya dianjung matak kayau tauka matak serang lebih ari sekali dalam setaun, dia sida ke matak kayau tauka matak serang nya deka bulih penusah besai. Kenu ku jerita, lebih sebagi ari bala rajah tu mati lebuh kayau buntu tu kelia. Ari pemayuh tuai-tuai Iban ke mati maya tu menya, orang kaya Pemancha Nanang enggau Pengarah Ringkai sama bela mati. Ari 12,000 iku bala pengayau batak Tuan Muda Vyner Brooke nya tadi, semina bala Pengulu Dalam Munan ke betubuh kira 100 iku aja ulih ngenataika diri ba Rumah Bantin di Ulu Deluk. Tang Bantin enggau bala iya lama udah nadai dia agi. Kayau tu kelia dikumbai kayau lus tauka kayau buntu. Dalam jaku orang putih kayau tu kelia disebut cholera expedition. Laban sida ke mati tu tadi kena penyakit muang ai tauka dikumbai orang kolera. Kenu ku jerita, agi tiga bulan pengudah nya, ai batang ai enda ulih endur mandi laban bau but ketegal mensia ke parai maya tu chukup mayuh. Maya kayau kayau buntu tu ngumbang berauh langit ngalih ngelaban raja. Reti nya iya nanahka Bantin laban mayuh kaban belayan iya nitihka Bantin. Iya enda kempang ati nejuka bala kaban belayan iya dipumpung bala raja pia aja. Enda lama udah kayau lus, bala raja ngayau baru. Bala ke diulu Abang Abul betiki ari Nanga Pan ngagai wong ke endur sida Bantin ngeramka ipa ba tuchung Bukit Pan. Tang sida enda bamuk laban bala raja ke ngelaung mintas ari puting tinting Pan nyau ngalahka Rumah Asu di Ulu Pan. Udah penyarut nya, Bantin lalu betampung berumah enggau Alam di Langgong Tegang. Lebuh berumah dia, bisi sekali sida dialahka bala raja, tang sida nadai bebadi laban nyau ngerarika diri ke Ulu Malom, Ulu Segentu enggau Ulu Ubang ngalihka Kalimantan Barat. Sebedau rari, Rumah Bantin seduai Alam ditunu sida dulu awakka munsuh pulai lebu. Dua bulan udah nya, Bantin seduai Ngumbang ngayau Iban di Sebeliau, Lemanak, ke alai bala iya bulih pala 70 igi, 72 igi. Meda pengawa seduai tu jai amat baka nya, Bailey matak bala dua kali ngayau Bantin ke Ulu Deluk enggau Ngumbang ke Batang Wui tang seduai iya enda ulih ditangkap perintah. Enda lama udah nya, Ngumbang Berauh Langit nyerang Skrang ngalahka rumah Empurung di Nanga Belai. Rumah Empurung enda alah diserang Ngumbang laban mar dialahka sida. Lebuh Ngumbang ngalahka rumah Empurung, Asun ari Entabai enggau Megong apai bansa ari Ngemah sama bisi enggau mantu Ngumbang. Pateh Jalin ke sama bisi enggau mantu sida Ngumbang bakal ba pun pending kena timbak orang ke empu rumah. Dalam leka timang, gawai amat di Batang Balih Kapit. Ba genteran bala menantu Lang Pulai udah ninga tutung. Jerita sida ngumbang ti ngalahka rumah Empurung tu bisi kena pansa leka timang sida lemambang ke munyi tu. Angkat ketupung mata nelaga malik menchenung. Merening ke penyambang rumah panjang panjai bekilung. Peda perabung bedau jejindung tudung belembungan. Enda pia wai duai, baka nya perabung enggi tempurung suba bedau jejindung tudung lebungan. Nama nya udah dilulung lintung serang ngumbang. Dalam bulan sepuluh taun 1902, Rajah ngasuh Pengulu Dalam Munan matak bala ari Batang Rajang lalu Insul anak Nanang matak bala ari Saribas begulai enggau Banta ari Sekerang nyerang Kana di Engkari laban Kana ditemu Rajah mantu Bantin. Nyadi bala Munan enggau bala Insul enda datai seretai. Nya alai bala Insul ke datai dulu lalu ditegah bala Kana di Sungai Engkari. Bala Insul seduai Banta alah bendar laban bala Kana. Nyadi bala Munan ari Batang Rajang tu datai dudi laban iya mansang nengah Kenawit sereta melunggang ari Katibas ke Ulu Engkari. Lebuh bala Kana tu benung berami begawai enchabuh arung, ngintu pala ke ulih bunuh sida ari bala Insul seduai bala Banta, sida iya lalu ditegah bala Munan urung dini hari. Laban ke mayuh udah mabuk, bala Kana parai 53 tang Kana enda ulih ditangkap tauka bunuh sida laban sempat ngelarika diri. Empa pemisa pemenga munsuh iya nya pengaruh ti ngasuh munsuh jugau baka batu belau. Enggi kana dia deh kos batu licin iya nya anak Cina ke di Rumunan ke nganti iya nganti iya di baruh tangga tanju sida kana semina rerangap aja lebuh meda kana seduai apai iya Munau. Nurun naban ka adi indu kana nengah tangga tanju. Iya nadai ati deka ngelaban sida tiga nya ketegal ti nyau jugau, tebelenga sereta teperenan laban pengaruh kana. Sepengudah tu pengawa kana ke ngelaban Rajah majak balat sebalat. Dalam taun 1904, Iya bisi belanggar enggau bala rajah di Wong Adai, Kenawit. Bala rajah maya tu betuaika Raja Muda Vyner Brooke seduai HSB Johnson begulai enggau Pengulu Dalam Munan seduai Koh anak Jubang sereta mai bala sedadu ari Sarawak Rangers. Maya ke belanggar tu, bala kana parai 18 iku, lalu kana empu mutus putus tunjuk, tang iya agi ulih ngerarika diri ke Bukit Mikai Pambar di garis entara menua Sarawak Kalimantan. Kayau tu menya dikumbai orang Kayau Bong Kap ngambi nama perau pengayau te dikena sida kana ke dirampas bala raja maya belanggar tu. Lebuh belanggar di Wong Adai, Kana ngeluanka perau bungkap. Nyadi perau batu cheling diluanka Apai Mayan ari Kenawit. Sebedau sida belanggar, siku tuai Iban ari Merurun di Julau ke benama Mantuk madahka diri enggau enda enggau enti sida belanggar ari ulu Nanga Merurun. Nya meh kebuah sida enda nyadi belanggar ari ulu Nanga Merurun tang lalu belanggar ba Wong Adai. Ok bala peninga asai aku lengka aku ditu dulu au ba tusun iya ke 13 tu. Ngarap ke kita udah teperindang meh ninga utai ke udah ditusi aku tadi. Nyadi ngarap ke kita ke bedau subscribe, klik meh button subscribe nya au ke nyadi ke peransang aku nusi cerita tu lebih mayuh agi. Nyadi mupuk dulu aku. Bye.